ndi ndalama mukonza kugula nyumba, koma simungagule mudzi. Ndi ndalama mukonza kugula chovala, koma simungagule thupi. Ndi ndalama mungathe kugula wochi, koma simungathe kugula nthawi. Ndi ndalama mukonza kugula bedi, koma simungagule tulo. Ndi ndalama mukonza kugula chakudya, koma simungakwanise kugula appetite. Ndi ndalama mukonza kugula dokta, koma simungakwanise kugula moyo. Abale wanga mwa Ambuye Yesu Kristu wa moyo, pokala pano pa dziko lapansi tizingalira mozama manje, chifukwa choti nthawi yatha kwambiri. Ndalama zili ndi malire, zimakwanisa kugula zinthu zooneka ndi maso za moyo uno, koma sizingakwanise kugula zinthu zimene sizioneka ndi maso athupi, koma zimaoneka ndi maso auzimu. Ndipo kala pano pa dziko lapansi tizilingalira za moyo wathu, chifukwa zilipo zinthu inde zambiri pansi pano zimene tingathe kugula chifukwa cha ndalama, koma moyo wosatha sitingaugule ndi ndalama. Olo titakhala ndi matiriyoni, olo titakhala ndi mabiliyoni, olo titakhala ndi masektiriyoni, olo titakhala ndi makwadiriyoni, olo titakhala ndi makwintiriyoni, abale sitingakwanise kugula moyo wosatha. Ndi chiyani chimene chingathe kugula moyo wosatha? Chimene chingathe kugula moyo wosatha ndi Yesu Kristu. Ngati mutamulandira manje Yesu Kristu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, mbambadi pamenepo mwaugulatu inu moyo wosatha. Ngati mutamayenda mu zimene Iyeyo akufuna, mutamachita zimene Iyeyo akufuna, pamenepo ntheradi mwaugulatu moyo wosatha. Ndipo pamenepo muzakhala inu odala. Yohane chapter chake cha 3 verse yake number 16. Mawu a Mulungu akuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kwatero kuti adapereka mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakhulupirira Iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Iwe nzake ngati wamukhulupirira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, pamenepo ngati wamulandira Yesu, ngati wasiya zintchito zonse zonyasa, kuphoda, kuluka sisi, kupaka milomo, kuvala madzilauze koma uli mzimayi, ngati wasiya kumeta mbali, kumeta ngati phumbwa, kumeta inde ngati chakuba magwafa, pamenepo iwetu ukalowa kumwamba. Abusa mwandiona ngati mwandisakaza, abusa mwayambatu kuweruza, abusa don't judge, please don't judge. Ine sindiku nzanga sindikuweruza, ndi mautu a Mulungu awa. Osamapye mtima taziugwira, kodi kupya kwa mtima kumeneko ndiye tithandiza nawo bano, kodi ulendo wa kumwamba utheka uzimafunika tizi anthu ofasa, anthu ovomereza. Ambuye atithandize komanso atichitire chifundo, tikamakhala tikumbukire kunena kuti ndalama zili ndi malire. Ndifache munthu satenga ndalama akapapita kumanda kuti abali munthu anali bilioneya, munthu anali manager, anali to abwana, munthu anali mponda madike, munthu isanali wa malusi, chonde tango mutapirani ka 100,000 komena kupita kwa azigula chinangwa munsewu, azigula mandasi, amakonda tu munthu uyu kudya ija akamaenda munsewu, amakonda zimachipisi basi kukhota mmachipisi mwaje chipisi cha 5,000 azipitirira. Kumanda kumene thupi lili kulowera kulibe ndalama. Kumwamba kumene mzimu uli kulowera kulibe ndalama. Sisifunikira ndalama, choncho tikamakhala tifunefune Yesu amene angakwanise kutigulira moyo wosatha. Pastor Fyson ndiye dzina langa. Shalom, shalom, shalom.